Nou bilten pour sa Zedi le 12 Avril, bonswar e byenveni. Dan bilten tanto, Prezidan Larepiblik in dir ki i pa ekspekte ki ler dimoun i pran zot retret, zot konmans annan traka akoz napa stabilite e larmoni dan pei. I annan en task force ki'n formen pour konmans fer lenspeksyon imedyatman kot tou lakonpannyen ki anploy travayer etranze, sirtou dan konstriksyon ek lo laferm. Komite Lasanble ki sirvey kont piblik in ozordi kestyonn zofisye Minister Finans, Komisyon Reveni e Lotorite Servis Finansyel dan kad lanket dan bann peyman ki FIU ek NDEA ti fer avan 2016. Prezidan Larepiblik in dir ki i ape ofer pep Seselwa en semen lape, rekonsilyasyon e larmoni. Prezidan Faure ki ti pe koz kot en seremoni State House bomaten pour remersye 58 dimoun ki'n pran zot retret dan servis piblik. Prezidan in dir i pa ekspekte bann dimoun ki'n travay pour plizyer lannen, ler zot pran zot retret, zot konmans annan traka akoz napa stabilite e larmoni dan pei. Laplipar sa bann dimoun ki ti dan sa seremoni in travay dan sekter ledikasyon, lasante e lapolis. Toulezan, Prezidan Larepiblik, ki osi annan responsabilite ministeryel ladministrasyon piblik, i rankontre e remersye bann dimoun ki pe pran zot retret. Ozordi ti rankontre 68 zot. Pli gran group an tou i sorti dan sekter ledikasyon. Madanm Suzanne Charles in fer 50 an konman ansenyan e pli tar direktris lekol. Pour dir, mon ti anvi al nurse. Me dan sa letan, paran pa ti le akoz ti bezwen reste nurses home aswar. So, mon ti al pran teaching. Pour konmanse, mon ti fer an zeneral. Apre la, nou ti ganny demande pour al fer nou diplonm dan sa ki nou le. Alor, mon ti al fer mon diplonm dan combined science. Mon ti fer chemistry, biology, physics dan mon diplonm. Apre, mon ti fer matematik. Lezot dimoun ki pran zot retret ti sorti dan lasante, lapolis e lezot departman dan sekter piblik. Sakenn sa bann dimoun ti resevwar en kado avek Prezidan Larepiblik, an siny lapresyasyon pour sa kantite letan zot in fer dan zot travay. Msye Claude Mondon, li in travay avek lavyasyon sivil pandan 46 an, depi louvertir airport. Mwan, mon premye travay, mon ti fer air traffic control. Me selman akoz mon dezabilite fizik, zot ti konsey mwan pour mwan pran meteorolozi. So, mon'n konmans mon karyer le 10 a le 12 Zanvye 1972. E mon'n dan meteorolozi ziska 1985. Apre, mon ti bouz dan elektrisite, fransaz pour sa departman, kot nou ti responsab pour tou bann lalimyer, tou bann keksoz teknik ki ti annan pour fer sa lepok. Ler ti adres bann dimoun ki'n pran zot retret, Prezidan Faure ti dir ki ler i annan en problenm, fodre ki tou dimoun i travay ansanm pour rezoud li, olye zis kritike. Sakenn nou, sitwayen, ki pe travay, ki pe kontribye, nou bezwen fer tou pour gard sa pei beni lo sa semen lape, sa semen stabilite e sa semen larmoni. Depi ler ki mon'n vin Prezidan, vwala direksyon ki mwan, konman Prezidan, mon'n ofer pep Seselwa. Mon'n ofer pep Seselwa en semen lape, en semen linite nasyonal, en semen rekonsilyasyon, en semen larmoni. Nou napa lot semen e nou napa lot direksyon. E sa direksyon, konman Prezidan, mon pou kontinyen mon travay pour fer ki Sesel, nou swiv sa semen. Nou swiv sa semen larmoni. Nou swiv sa semen lape. Nou swiv sa semen rekonsilyasyon nasyonal. Nou tro pti pti konman en pei. Prezidan Faure ti osi eksprim son swe ki dimoun ki'n pran zot retret i zwir sa moman letan dan zot lavi, san bezwen trakas lo ki pe arive dan pei. Nou ki ankor pe travay, nou ti a kontan ki zot ki'n pran zot retret, zot pran zot retret pour zot kapab kontinyen viv an pe. Nou pa ekspekte nou bann dimoun ki'n travay pour plizyer lannen, ler zot pran zot retret, zot konmans annan traka, traka enstabilite, kot napa lape, kot napa larmoni. Non. E mwan, mon pou fer sir ki sa pei Sesel, i tenir li lo sa direksyon pour zot. Akoz nou, nou dwa zot sa. Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil in kree en task force pour konmans fer lenspeksyon imedyatman kot tou lakonpannyen ki anploy travayer etranze dan konstriksyon e pour travay lo laferm. Sa i vin apre sa sitiasyon kot lakonpannyen FLB Builders, ki son bann travayer ti pe viv dan kondisyon deplorab e pa ti ankor ganny peye zot saler pandan plizyer mwan, en sitiasyon ki lotorite i krwar pe kapab arive osi dan lezot landrwa. Depi yer, Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil i an konsiltasyon avek propriyeter lakonpannyen konstriksyon FLB Builders pour fer sir ki bann aksyon imedya i ganny pran pour remedye sa seri lofans ki'n komet anba lalwa. Sa i swiv lensidan kot sa lakonpannyen ti'n met son bann travayer reste dan en landrwa, Zone 20 Providence, ki'n ganny dekrir konman deplorab. Ti annan en miting bomaten ant bann sef egzekitif konsernen, sa i Lotorite Lasante Piblik, Lotorite Planning, ansanm avek Sekreter Prensipal Imigrasyon ek Sekreter Prensipal Lanplwa. Sa propriyeter ti osi ganny demande pour vin reponn serten kestyon. Nou kapab konstate ki i annan sa ki nou apel en laspe dezonnet ki'n arive atraver bann lagreman e kondisyon ki sa msye ti'n ganny, ki ti'n sinyen e ti tonm dakor pour li fer, ki pa'n onore. Departman Lanplwa i travay ansanm avek Lotorite Lasante Piblik ki enspekte landrwa reste bann travayer etranze. Dapre Zofisye Prensipal Lotorite Lasante Piblik, Msye Simon Julienne, sa propriyeter in fer tou son laplikasyon parey sipoze e i ti ganny laprouvasyon pour en landrwa Bel Ombre ki ti satisfer demann e standar Lotorite Lasante Piblik. Ler ou travayer i vini, vi ki nou'n ekrir ou en let, en lagreman kot nou dir, OK, nou aksepte sa landrwa, nou napa lobzeksyon pour sa landrwa. Me an bold, dan menm lagreman nou dir, si ou annan nide sanz sa landrwa, ou bezwen enform nou davans pour dir ou pe al sanze e montre nou sa lot landrwa kot ou pe ale, pour nou fer menm prosedir. Me dan ka sa msye pa'n arive. Li in deside pa servi sa landrwa ki ti montre nou. Me akoz in pran sa kantite letan pour sa sitiasyon ganny dekouver? Dapre Departman Lanplwa, zot annan en serten kantite resours ki limite. E avek anviron 9000 biznes dan pei, i tre difisil pour sirvey tou o menm moman. Avek en plan kot nou bezwen fer sir ki tou le 3 mwan, tou le 4 mwan, tou le 5 mwan, depandan lo availability of resources ki nou annan, pour nou kapab meet sa bann requirement. So, nou, dan nou lopinyon pour nou, se ki sa bann dimoun ti pe reste laba. E pa ti ankor ariv ler pour nou fer lenspeksyon laba. E initially, annefe, pour nou fer lenspeksyon kot akomodasyon, nou bezwen fer li konzwentman avek Minister Lasante akoz zot ki issue manda. Sa sitiasyon kot FLB Builders in atir latansyon lo move kondisyon ki sa bann travayer etranze i souvandfwa viv ladan. Sa i rezon akoz sa task force pe ganny kree. Sa lenspeksyon aprofondi ki pou pran apepre 3 mwan pour konplete, pou fer par diferan lazans konsernen e pou dirize par Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker. Se ki sa lensidan i pe vin en pe pli komen dan konstriksyon avek lo bann laferm, i enportan prezan nou single out, akoz nou annan resours ki nou bezwen mobilize pour travay avek. So nou bezwen rod bann priyorite. Kote ki nou santi ki la i annan bann priyorite ki nou bezwen fer, so nou bezwen tir, dan sa 10 000 biznes ki annan, nou bezwen tir serten bann biznes kot nou santi pour dir la i bezwen annan latansyon, special attention, pour ki lensidan pa repet ankor. E i annan bann mezir neseser ki pou ganny pran kont sa bann dimoun, par egzanp, tou le 3 mwan zot bezwen donn nou en rapor lo sitiasyon kot zot pe reste sa bann dimoun. Lo size FLB Builders, Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil in dir ki en lanket aprofondi pe ganny fer lo sa lakonpannyen e ki tou aksyon legal pou ganny pran par bann diferan lotorite konsernen. An atandan, Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Baker, i dir ki ansanm avek Lotorite Lasante Piblik, zot pou formelman anvoy en let kot Lotorite Licensing pour sispann tou loperasyon sa lakonpannyen. Bann travayer sa lakonpannyen in osi dir ki zot pa ti pe ganny zot lapey. Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil i dir ki o size peyman travayer, sa anplwayer in pey zot 2 mwan saler e pe fer prosedir pour pey larestan avan sa dele letan 5 zour ki in gannyen. Sa minister pe osi ankouraz manm piblik an zeneral pour raport okenn sitiasyon ki zot vwar kot drwa bann travayer etranze pe ganny vyole. Dirizan lopozisyon i dir ki Lasanble pou pran en vot ler zot zwenn Mardi lo sa mosyon nouvo lapwentman bann minis. I dir ki sa ti'n devret fini fer depi Merkredi menm. Letan ou pe pas en mosyon an sa ki konsern minis, i prensipalman en vot wi oubyen non. Swa ou anvi sa dimoun, swa ou pa anvi li. E mwan mon ti'n fini fer kler ki pour dir LDS pa pou aprouv zot nominasyon. Alors, napa ankor deba pour dir. Dan wi oubyen non, napa deba. Me li, Onorab De Commarmond, in ensiste ki pour dir fodre de son bann dimoun i koze. Ki zot ti pe vin dir? In menm dir ki sa bann dimoun ti bezwen vin fer interview. Ki interview? Si en dimoun in fini dir ou davans ki pour dir ou pa pe ganny en travay, ou vin fer interview, i pa fer sans. E alor, Onorab Ferrari ti'n met sa mosyon pour ki swa Onorab De Commarmond i withdraw son trwa mosyon, oubyen Lasanble i pas lo en vot. Me Speaker, se la kot mon pe dir, si Lasanble ti'n vote pour fini avek sa mosyon, ni en drwa de repons i pa ti pou gannyen. Parski ti pou al direk lo vot. Me Speaker, dan son bon ker, in ofer Onorab De Commarmond sa posibilite pour li annan en right of reply. Onorab De Commarmond in prefere walk out. Lasanble ti pou'n fini pran en vot Mardi. Sof ki, lo kote LDS, nou annan nou trwa manm ki ti absante. Onorab De Letourdie avek Onorab Andre ki Kenya lo misyon Lasanble. E apre sa, nou annan Onorab Clive Roucou ki lopital. Si ti annan zis de manm ankor, vot ti pou'n fini pran. Alor, vot pa'n kapab pran akoz napa quorum. Mardi prosen, premye keksoz, se pour pran vot. Parski Onorab De Commarmond in fini rezet son drwa pour li koze. Pour napa koze ankor lo mosyon. I pou al direk lo vot, e nou pou annan nou omwen de manm ki pou'n fini retournen. Alor, menm si Parti Lepep pa dan Lasanble Mardi, nou pou annan quorum. Akoz lo kote LDS, nou pou annan nou 17 dimoun. E se 17 ki en quorum. E alor, vot pou pase. E zisteman, dan sa sitiasyon la, sa nosyon ki mazorite pe servi zot pouvwar lo minorite. Non, mon krwar ki Onorab De Commarmond, mon pa dakor antyerman avek li. Ofet, ou pou war ki mannyer nou'n azir dan en fason vreman, vreman konsantre, parey nou pe dir. Napa okenn dominer ki nou fer avek lot kote. Okontrer, mwan, mon ava dir ki si zot pe dir sa dominer, be alors, ki mannyer nou pou apel sa ki zot, zot ti fer letan zot ti en mazorite? E mon vreman trouv drol ki zot in walk out, parski letan mwan mon ti walk out, zot ti dir, a, sa pa fason ki Lasanble i devret deroule, ensidswit, tou sa bann zafer. E la, ozordi, nou war zot zot ki pe walk out. Lasanble, i paret mwan zot pa pare pour aprouv nouvo minis, me mannyer nou konpran i annan ki pe ale, alors eski pa pou annan en vid la? Sa i pa konsern Lasanble. Lasanble, anba Konstitisyon, i ganny demande pour aprouv nouvo minis. Eski in annan okenn leksplikasyon? Eski in annan okenn kominike ki'n dir lekel minis ki pe ale, pour ki rezon ki zot pe ale? Larepons se non. E alor, nou, nou regard travay ki devan nou. Komite Lasanble ki sirvey kont piblik, FPAC, in ozordi kestyonn zofisye Minister Finans, Komisyon Reveni e Lotorite Servis Finansyel, sa dan kad lanket transfer gro sonm larzan piblik kot State House, FIU ek NDEA avan 2016. Sekreter Prensipal pour Finans, Patrick Payet, ti konfirmen ki annan sa ki apel en revolving account pour FIU, ki zot dir ganny dir pour rezon sekirite, e Minister Finans napa lenformasyon lo bann tranzaksyon ki'n pase dan sa kont. Zis trwa dimoun, enkli en minis, ki ti sinyen e konnen ki pe pase dan sa kont. Sa advice ki zot ti advise nou, se i annan bann urgency depans ki zot kapab fer evantyelman baze lo zot travay. E nou, nou ti advise zot ki i annan provizyon dan bidze. I annan provizyon contingency ki egziste, si i annan bann emergency ki ou bezwen fer, ouswa si nou vwar ki because of travay pour pei, nou kapab ale fer supplementary. Ouswa, par egzanp, si i annan bann lekipman, nou kapab ale. Me sepandan, zot ti pe advise for security reason, zot bezwen met li dan sa special account pour zot kapab servi. Alafen bann kestyon, konklizyon Chairman Komite, Wavel Ramkalawan, i ki i kler ki bann prosedir finansyel pa'n ganny respekte. E menm si bann detay ti, bann bank statements, konmsi ti vini, konmsi pour ou konman PS, pour ou pa ganny sa bann lenformasyon, e dan kot ou travay, byensir, ou en dimoun konfidansyel, ki ou ti ava dan en pli bon pozisyon, konmsi pour ou konnen sa lalimyer, konmsi egzakteman kwa ki pe arive. Mon bezwen dir ki sa bann eleman, i met konmsi konman en nyaz nwar lo tou sa bann diferan tranzaksyon. E ki mon krwar ki se pour sa rezon ki ozordi nou ankor pe rod en pti bout isi, nou ankor pe rod en pti bout laba. E nou pa konnen egzakteman kote nou pou fini. Touzour dan sa lanket, Komisyoner Reveni Sesel, SRC, Ronald Cafrine, ti dir ki i annan bokou lenformasyon ki zot in gannyen e ki zot ankor pe analize, anmenmtan ki zot pe rod ankor lenformasyon, sirtou konsernan taks ki pa'n peye. Nou pe digest sa bann lenformasyon. I annan peyman, i annan kontra, i annan job descriptions ki nou'n gannyen. So, tousala nou pe met ansanm pour nou fer envestigasyon. Wi, i annan peyman, wi, i annan bank account ki'n ganny vwar. E lenformasyon, parey mon dir, i sibstansyel, levidans i montre pour dir wi, peyman in ganny fer Sesel, levidans i montre pour dir biznes in ganny conducted Sesel, despite bann lakonpannyen being IBCs. De son kote, Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, Steve Fanny, ti dir ki annan laparans ki de lakonpannyen anrezistre anba lalwa lakonpannyen biznes enternasyonal ti resevwar larzan avek FIU, menm si lalwa i anpes bann tel lakonpannyen fer biznes isi. Anplis ki sa, direkter e propriyeter toulede lakonpannyen i sa de Irlande, enn ki ti ansarz FIU e lot NDEA. I annan Mister Declan Barber, apre Mister Neil Scully. Leal Scully. Savedir, enn ki ti ansarz FIU li menm, e lot ki ti ansarz NDEA. Yes. E toulede konpannyen, sanmenm sa de direkter. OK. E propriyeter? Zot menm zot, non? Yes. E zot menm zot. Propriyeter. Wi. Msye Fanny in azoute ki lotorite i ankor pe rod lenformasyon avek propriyeter sa de lakonpannyen ki nepli anrezistre isi akoz zot pa'n renouvle zot license. E Msye Ramkalawan ti dakor avek li ki annan en problenm dan sistenm. Tou sa ki'n arive dan sa lenvestigasyon ki nou pe fer, FIU, NDEA, nou kapab, avek en serten konfyans, dir ki i pa pou ariv ankor. E ki petet piblik osi bezwen konpran akoz ki nou bezwen pran nou letan pour nou fer sir ki sa travay i ganny fer byen. Sesyon FPAC lo sa size FIU e NDEA i kontinyen demen. Job Fair 2018 in en lot loportinite pour manm piblik ganny lenformasyon lo loportinite lanplwa. Sa lafwar in fer kot Sant Konferans Enternasyonal an vil depi 10 er bomaten ziska 4 er apremidi ozordi. Ti napa en louvertir ofisyel pour sa Job Fair ki ti fer dan lobi ICCS ek dezyenm letaz sa batiman. Menm avan ki 10 er bomaten ti'n sonnen, en gran nonm etidyan ti pe deza fer zot larantre pour vizit sa Job Fair ki ti deroul anba tenm Kiltiv en kiltir prodiktivite e servis ekselans. Kordinatris sa aktivite, Mary Yvonne Francis, in eksplike ki sa tenm pe remet lanfaz lo sa de laspe prodiktivite ek servis dan landrwa travay. Nou bezwen fer dimoun konsyan e nou pou kontinyen fer edik dimoun ki nenport ki landrwa kot ou ete. Par egzanp, si ou pe travay dan biro gouvernman, ou prodiktivite, se ki pli meyer fason ou pe delivre en servis avek efikasite pour lekspektasyon piblik laba. Vwala en pti pe nou pe met bokou lanfaz ki servis i enportan e ki fason ki ou delivre servis a lekspektasyon dimoun i tre enportan. Reprezantan anviron en swasantenn minister, lazans, lakonpannyen, pti biznes ek lenstitisyon ki donn formasyon ti eksplik travay ki zot fer, loportinite travay ki annan dan zot lorganizasyon e reponn kestyon bann etidyan e manm piblik. Zot ti fer sa atraver feye, video e bann sesyon enteraktiv. I annan dimoun ki ti profite osi pour ranpli laplikasyon pour en lanplwa. Pour Cleaners Cooperative, se zot zofisye resours imen, Marvel Lablache, ki ti eksplik rezon ki zot in partisip dan sa Job Fair. Parey bokou dimoun petet i asosye louvraz cleaner konman en dernyen louvraz. E nou, nou le montre pour dir cleaner i en louvraz ki bokou, menm zenn, vye, i kapab fer. Zidisyer ti osi annan en stall, zot zofisye resours imen, Eric Savy, i dir ki annan loportinite lanplwa dan sa sekter. Nou'n join akoz nou remarke ki lo marse i annan en mank travayer ki nou bezwen. Sirtou par egzanp bann legal researcher nou pa pe gannyen, court interpreter nou pa pe gannyen. So nou pe met bokou lanfaz lo court interpreter, apre legal researcher. Hervé Chong Yun i fondater Jobo, i donn lenformasyon lo loportinite travay atraver son sit web. Mon panse i annan plizyer dimoun ki'n ganny lanplwa atraver Jobo. Mon, akoz ler ou apply lo Jobo, i pa vin kot Jobo, i al direk kot bann employer. So se bann employer zot menm ki process bann aplikasyon. E bann feedback ki mon'n gannyen from mon bann kliyan, se ki i annan bokou dimoun ki'n ganny anploye apre ki zot in apply pour en job lo Jobo. SBC ti annan de stall kot sa Job Fair, enn ti pour radyo FM ki ti pe anim lazournen e osi anmenn bann rapor an direk pour bann oditer. Lot stall ti pour SBC Televizyon. Laba ti annan plis enteraksyon avek bann ki ti prezan, sirtou bann zenn. Operater kamera, Vanessa Marie, ti ed en group etidyan Rivière Anglaise pour manipil en kamera, enn ti pran rol en zournalis pour interview en lot son koleg. Apre, de etidyan ti donn zot reaksyon. Mon war ki i vreman enteresan sa ki zot fer la. Zot kapab broadcast the news partou otour nou zil. Mon war i vreman enteresan sa ki zot fer e mon enterese pour mon konn plis. Mon ti krwar konmsi ler ou asize ou dir koumsa i annan limite louvraz pour fer Sesel, be la ler ou vin la konmsi i vreman ouver ou lespri e ou konmsi konnen konmsi kantite varyete louvraz i annan, dimoun i kapab swazir, menm si ou napa sa level lentelizans. Parmi sa gran nonm etidyan ek adilt ki ti vizit Job Fair, ti Minis responsab pour lanplwa, Myriam Telemaque. Sa aktivite la i annan lenportans akoz i annan en bon pe dimoun pa okouran si i annan okenn lanplwa, bann vacancies ki available. Akoz la pour le moman nou annan apepre 650. So si ou pa fer sa manifestasyon montre, dimoun pa pou konnen. Akoz vre nou fer lavertisman dan Nasyon, be i annan dimoun pa lir Nasyon, vre i annan lezot mwayen ki ou fer, be pa tou dimoun kekfwa ki annan letan pour al regarde. Be la i annan sa loportinite, zot ava konnen what it's all about. Bann zabitan Baie Ste Anne Praslin ki reste dan zanmirant stasyon elektrisite PUC pou byento vwar en rediksyon dan lakantite tapaz ek lafimen ki sorti kot sa stasyon. PUC in siny kontra avek en lakonpannyen etranze, Ace Group Engineering, pour fer serten renovasyon lo sa stasyon. Apre bokou konplent sorti kot bann zabitan ki reste dan zanmirant stasyon PUC Baie Ste Anne Praslin, ki sa masin i fer tro bokou tapaz e ki sa lafimen ki sorti dan sa bann masin pe polye lanvironnman, PUC in siny en kontra avek Ace Group Engineering, en lakonpannyen etranze baze Abu Dhabi, ki pou pe fer serten renovasyon lo sa stasyon. Sa pou enkli met bann pano akoustik lo bann zenerater pou ede minimiz lakantite son ki sorti kot sa stasyon. Pli tar lafen sa lannen, sa ki nou target, sa stasyon i pe operate dan en fason bokou pli performan, ki nou pe dir par performan la dan lesans se ki i annan mwens tapaz, mwens emisyon. PUC, pou avoue, PUC in anba en pe presyon konsiderab dan sa dernyen en an pour li fer sir ki i revwar sa stasyon, lafason ki i marse e lafason ki in ganny konstri pour adres sa problenm performance. Se Sef Egzekitif PUC, Philippe Morin, ki ti siny sa kontra lo lapar PUC. E lo kote Ace Group Engineering, sete son responsab, Msye Prasanna UDP, ki ti siny sa kontra. Msye Morin i dir ki letan travay pe ganny fer lo sa stasyon, pa sipoze annan okenn problenm avek distribisyon elektrisite. Inikman pour fer avek striktir sa building. Pa avek bann zenerater zot menm zot, me avek sa building. Bann zenerater kot pou annan louvraz, se lo bann exhaust. Me nou pa pou aret tou sa bann zenerater alafwa ansanm. Nou bezwen aret enn par enn, fer louvraz lo exhaust, akoz lo sak exhaust pou annan silencer, pou annan catalytic converter, konman nou dir sa. Alor, i pou bezwen fer serten modifikasyon lo sa exhaust stack, sa morso ki deor, ki o la. Me sa, i pou bezwen ganny fer dan en fason koordine, kot i annan mwens lenkonvenyans pour sa stasyon operate li menm li, e ki, a lafen di zour, napa okenn koupir kouran. An tou, travay lo sa stasyon pou kout PUC 4.3 milyon dolar. E se dan sa fason ki sa stasyon pou ete apre ki sa bann pano akoustik pou'n fini ganny enstale. Msye Morin in osi dir ki pou pran 3 a 4 mwan avan ki bann zabitan ki reste dan sa rezyon i remark okenn travay lo sa stasyon. Zot pe al fer bann fabrikasyon. Fabrikasyon vedir bann panel, bann diferan morso feray ki bezwen koupe, mezire, asanble, apre dezasanble pour anmenn lo site. Ler sa bann lekipman i ariv isi, la vreman ki louvraz lo site pe ganny fer. Pour le moman la, zabitan pa pou vwar nanryen arive pour sa prosenn 3 a 4 mwan, akoz tou bann louvraz fabrikasyon, bann panel, etcetera, pe ganny fer dan zot factory. Konman i fini fer, i pou ganny met lo bato, anvoy isi, anvoy Praslin, la apre louvraz pou konmanse. Msye Morin i oule asir bann zabitan ki reste dan zalantour sa stasyon ki sa sistenm ki pe ganny mete pou dir pour en bon pe letan. Servis fineray ansyen Minis Ogilvie Bellui ti fer apremidi kot Katedral Immaculée Conception. Apard son fanmir, zanmi avek bann pros ki ti asiste son lanterman, osi prezan ti Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, serten minis, manm Lafors Defans e ansyen Prezidan James Michel. Msye Ogilvie Bellui ti mor le 3 Avril a laz 67 an apre en long maladi. I ti Minis Ladefans e osi Minis pour Lazenes dan lepok Parti Inik dan bann lannen 1970 e milye 80. Pou annan en reportaz pour rann omaz Msye Ogilvie Bellui pli tar dan bilten apre nouvel enternasyonal. E parey mon ti'n anonse pli boner, Msye Ogilvie Bellui in ganny asosye etrwatman avek bann devlopman ki'n annan dan pei pandan sa dernyen 40 an. Pos ki in okipe pour pli lontan ti Minis pour Ladefans. Msye Ogilvie Bellui ti mor le 3 Avril, aze 67 an, apre en long maladi. E sa reportaz i get en pe son parkour. Msye Ogilvie Bellui ti konmans son travay dan gouvernman Albert René apre koudeta an 1977, aze 26 an. I ti ganny pozisyon konman Minis pour Zafer Entern e apre i ti vin Minis pour Ladefans an 1979. I ti premye minis responsab pour Lafors Defans Sesel. Sa ti fer li osi vin Sef Defans Lafors Sesel, en pozisyon ki in okipe ziska 1986. Isi ti pe koz ek enn bann zofisye an komann SPDF pandan en vizit enn bann unit ladefans Pointe Larue, ler i ti Minis pour Ladefans. Easy! Sa vizit ozordi, se en vizit ki mon'n vwar li neseser pour vin rankontre zofisye an komann dan sa unit e diskit ek zot sitiasyon prezan. E sa napa nanryen pour fer avek mon vizit anyel ki mon pou fer lafen sa mwan. Msye Berlouis dan son liniform militer en zour le 5 Zen pandan parad. Msye Berlouis in osi Minis pour Lazenes. Pandan son letan dan gouvernman, Msye Berlouis in rankontre plizyer minis e prezidan atraver lemonn, tel ki dirizan Lasin ek Larisi. Sesel ti annan en sistenm parti inik depi 1977 ziska 1993. Apre retourn sistenm miltiparti an 1993, Msye Berlouis ti annan son prop parti politik, apele Parti Liberal Sesel, formen an 1992. Lobzektif SLP se pour enplimant o maksimonm bann prensip nob an demokrasi, setadir laliberte lekspresyon e lopinyon. Madanm Ogilvie Berlouis, Maryse Berlouis, i dir ki son msye ti en dimoun ki ti kontan lapes e zwe domino. I ti en dimoun ki ti kontan vwayaze osi. I ti kontan al Praslin, al lo bann zil elwanye, nou'n pas en kantite letan parey Ile Denis, e Praslin, La Digue, i ti pou monte, i dir ou la i pe al La Digue, i pe al vizit Maston, zot, e son pasyon sete lapes. In ganny en kantite, kantite lakoup pour lapes, dan bann lepok, bann konpetisyon lapes, akoz i ti kontan lapes. Tou son pasyon ti lapes, epi i ti kontan entertain son bann zanmi. E ler mon ti dir li mon pe retire, e menm ki li zanmen i pou retire, akoz i pa ti kapab zanmen retire konpletman, i ti kontan akoz i ti dir mwan, la nou ava ganny letan pour nou vwayaze, pour nou al vizit nou bann zanmi deor ki toultan pe dir nou vini, vin vizit zot, trwa kar letan nou pa kapab ale akoz mon ti pe travay. E sa sete son bann pasyon. I ti annan en lanmour pour lavi. E se pourkwa ki bokou sagren ki mon annan, se i pa ti anvi mor. I ti anvi kontinyen viv e kontinyen enjoy son lavi, i ti ankor zenn. Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki Ogilvie Berlouis i en dimoun ki'n toultan krwar ki sak lannen i en lannen travay pour kontinyen amelyor sa ki nou'n fer, e ki sakenn i bezwen zwe son rol pour fer pei avanse. Ler mon ti pe etidye Linyon Sovyetik, an, krwar 1983 sa, i ti vin vizit nou, i ti pe reste lotel Moskva. E i ti mazin mwan, i dir mwan, ou rapel ki mon ti dir ou, i byen ou'n swiv sa semen. Ou bezwen kontinyen aprann, akoz Sesel i bezwen ou, ek lezot son piti pour fer nou pei avanse. E i en dimoun ki'n toultan krwar ki lalit i kontinyen. Lalit pour anmenn en meyer lavi, meyer kondisyon lavi pour tou Seselwa. Bann prensip ki li, Msye René, SPUP, SPPF, e ozordi Parti Lepep, ti krwar, i ankor krwar ladan. Egalite loportinite, egalite de sans, lazistis sosyal, bann keksoz ki ankor valab ozordi, ki permet nou, ki permet tou zanfan Seselwa annan loportinite, menm loportinite dan ledikasyon, san gete kote ou sorti, ki permet ou grandi, grandi an konesans, grandi an relasyon imen, e osi viv en lavi ki ou swazir dan lankadreman ou lafanmir. Msye Ogilvie Berlouis kit deryer son madanm ek trwa zanfan. Bilten i terminen, mersi pour latansyon e bonswar.